Nüüd järgmine paan on Markup and Measure. Kuna siin olevad töövahendid kehtivad aga enamjaolt rohkem 2D joonistele, siis me räägime sellest paanist edasistes videotes. Kuid nii palju võib siin sissejuhatavalt öelda, et näiteks on leitavad siit siis töövahendid Measure tahvli alt, mida sai tutvustatud ka DVG True Views, mis võimaldavad meil mõõta mingid objekte või vahekauguseid või hoopis nurka või leida mingisuguse punkti koordinaadid. Aga nende töövahendite juurde me tuleme siis tagasi 2D jooniste juures. Kolmas paan on Tools. Siin olevad töövahendid on rohkem mõeldud 3D jooniste jaoks jällegi. Antud hetkel me siis pöörame tähelepanu just tahvlile, mis kannabki nimetust 3D Tools. Näiteks võib leida siit erinevaid lõike loomise töövahendeid. Siin on olemas section XY, section XZ ja section YZ, mis siis fikseerivad tasapinna, millel me seda lõiget soovime näha. Näiteks kui ma võtan siit section XY, siis pangem tähele, et Autodesk Designer Views kuvatakse nüüd koordinaateljed ja need on siis tähistatud roheline kui Y, punane kui X ja sinine kui Z-telg. Nende koordinaateljede abil on meil võimalik seda lõiget siis nihutada või lõike asukohta nihutada. Lõike asukohta saan nihutada, kui ma liigun hiirega vastava telje peale, kas siis rohelise, punase või sinise peale ja siin tuleb veel rõhutada ka seda, et kindlasti siis keskpunktile lähemal olevale osale. Pangem tähele seda, et kui ma olen selle sinise telje keskpunktile lähemal osas kuvatakse mul sellised lisaikoonid ja kui ma liigun siia otsa poole, siis näidatakse mulle sellist pöördikooni, mis siis võimaldab mul olemasolevat lõiget ka pöörata mingi telje ümber. Antud hetkel ma soovin lihtsalt nihutada seda lõike asukohta, lähen hiirega siis selle sinise telje peale, seejärel hoian all vasakut nuppu ja tiirin siis selle lõike tasapinna nüüd endale meelepärasse asukohta. Siin mul jäävad lõikesse siis nii aken, kui ka katus, teise korruse põrand, ma saan omakorda mõjutada, kuidas ma seda lõiget näen või lõike tasapinda näen. Kas see siis värvitakse ära või ma soovin lõikesse jäävaid ka vaheobjekte siin näha. Selleks ma teen parema klõpsu telgede peal ja võtan ära eest linnukese Cap All. Nüüd on nähtaval ka katuse sarikad, ehk siis ei värvita ära seda lõikesse jäävaid tasapindu. Mõnel juhul on just see informatiivsem kui see variant, kus on nad siis ära värvitud, nii et cap all variant. Parem klõps, cap all või siis vastavalt jällegi linnuke maha, linnuke peale. Kui mingi lõige on tehtud, siis need lõiked lisatakse nimekirja, mis on leitav siin paremalt poolt cross sections. Vaikimis näidatakse sellel cross section 1, juhul kui ma teostan esimest lõiget. Aga ma võin alati selle ümber nimetada tehes parema klõpsu ja võtan siit rename, näiteks sisevaade 1. Ja võibolla panen siia ka siis XY tasapinnas. Okei. Okay. Kui ma siia olen loonud mitu erinevat lõiget, võime teha näiteks ka ZY. Võtan siit section YZ ja jällegi näitan siis, mis osas ma soovin seda lõiget näidata. Liigun võibolla niivisi. Nüüd kui ma soovin just vastupidist osa lõikesse jätta ja üleenda osa vaatesse jätta, siis ma teen siin parema klõpsu jällegi selle teljestiku peal ja ütlen siin flip. Nüüd pangem tähele, et nüüd siis vahetati ära see pool, mis 3D mudelist jääb vaatesse, mis 3D mudelist peidetakse ära. Jällegi tekitati meil siia cross sectionsi alla uus rida. Panen siin jällegi rename, panen ka siia nimeks võibolla siis sisevaade 2 ja seda korda siis YZ ja okei. Nii et mul on kaks lõiget siin nimekirjas. Nüüd nende nimede ees olev lambipirn võimaldab mul lõiget kuvada või mitte kuvada. Kui ma klikin nende lambipirnide peal, siis ma taastan sisuliselt esialgse olukorra. Selles mõttes on see hea variant, et alati ma ei pea siis ära kustutama neid jälle uuesti tekitama siia, kui ma tahan näha seda 3D mudelit tervikujul. Ja omakorda ma saan vaadata neid ühe kaupa või siis mitme kaupa. Antud juhul on siis viimati tehtud lõige ainult aktiivne, samas kui esimesena tehtud lõige ei ole aktiivne. Töövahendid section XY, XZ ja YZ fikseerivad meil lõike tasapinna. Võibolla mõnevõrra lihtsam on teostada lõikeid töövahendiga section face, mis võimaldab meil valida pinna, mis saab olema ka siis lõike tasapind. Näiteks, kui ma tahan teha esimesena loodud lõiget, kus ma valisin section XY, siis antud töövahendit kasutades ma näitan ära selle pinna, antud juhul siis selle seina välispind, teen kliki, kuvatakse mul jällegine see teljestik ja saan siis täpselt analoogselt tirida lõike tasapinna asukohta. Kuid ma ei pidanud eelnevalt mõtlema selle peale, kas on XY, XZ või YZ, vaid visuaalselt valisin selle. Analoogselt võin siis teha seda ka siin.
teise lõikega, mis sai tehtud section YZ-iga. Ja ma võin luua siin ka lõikeid siis mis tahes tasapinnas või siis nurga all. Näiteks oletame, et ma soovin hoopis minna lõikega selle katuse tasapinna sihis. Siis pangem tähele, kuidas on koordinaat teljestikud siin pööratud ja saan liikuda hoopis huvitavamalt hoone sisse. Cross-sections nimekiri mõistegi täieneb. Kui ma tahan näha ainult seda viimati katuse tasapinnas mindud lõikega, siis ma lihtsalt lülitan selle eelviimase kinni. Nii et lõike tegemise töövahendid on siis koondatud nende nelja töövahendi ikooni alla. Lisaks sellele on mul võimalik neid lõikeid mitte ainult nihutada, aga ka pöörata mingi nurga alla. Näiteks kui ma soovin seda lõiget, millel siis see Z-telg on risti siis selle katuse pinnaga, kui ma soovin seda mingil põhjusel pöörata, näiteks ümber X-telje, siis ma liigun selle X-telje tipupoole, kuniks ma näen siin sümboleid, noole sümboleid, ja jällegi hoian nüüd all vasakut nuppu ja ma saan selle lõike tasapinna kas siis nii-öelda maha pöörata või siis üles tõsta. Kui on soov teha keerulisemaid lõikeid, see pööramise võimalus annab meile lisavõimalusi. Aga sellega me võime ka orientatsiooni 3D mudeli osas kiirelt kaotada. Nii et pööramine on siis, kui me oleme telje otsas, kui me oleme siin telje alumises otsas, siis ma saan lõiget nihutada vastava telje sihis. Ja ühel hetkel, kui ma jällegi mingit lõiget ei soovi näha, ma teen siin cross-section spaani peal parema klõpsu, võtan delete ja võibolla siis ülejäänud lõikeid soovin näha. Rõhutada tuleb siin seda, et need lõiked, mida ma siia loon, need ei salvestu failiga. Ehk siis ehkki TV-faili ma saan salvestada, klikkides nuppul save, järgmine kord, kui ma selle faili avan, on cross-sections nimekiri tühi ja ma näen seda 3D mudelit algsel kujul. Kui ma aga tahan mingit olukorda kasutada, kas siis jällegi mõnes võibolla tekstidokumendis või saata see fail kellegile edasi, et tema ei peaks hakkama kasutama neid töövahendeid ja otsima nüüd seda sobivat lõike tasapinda, siis on mul võimalus, et ma salvestan selle pildi, mida ma siin hetkel näen, omaette vaatena. Need omaette vaated kuvatakse paanil Fuse ja see Fuse sisaldab ühelt poolt siis meile standardvaateid, eestvaated, tagantvaated, küljepealt vaated. Aga lisaks on siin ka grupp My Fuse. Kui ma soovin nüüd vaadet siia nimekirja My Fuse alla, siis üheks võimaluseks on see, et ma lähen sel hetkel, kui on mulle meelepärane vaade ees, lähen Home paani peale ja seerel on siin nupp View. Kui ma selle nuppu peal View klikin, kuna siin on must noolekne, see tähendab seda, et osad töövahendid on peidetud. Kui ma klikin siin, siis ma leian siit töövahendi Save View. Klikkides sellel nupul salvestatakse mul see hetke vaade nüüd koos vastavate lõigetega või lõike tasapindadega siis siia nimekirja. Ma võin selle ümber nimetada siin, panen näiteks nimetuse topelt lõiked. Okei. Kui nüüd see fail salvestada, panen siin Save As ja panen talle nimetuseks näiteks muudetud Save. Kui ma võtan nüüd lahti algsejoonise, mitte siis see, mida ma hetkel praegu salvestasin, võtan siit Open ja seejärel võtan algsejoonise lahti. See algsejoonises ma näen seda 3D mudelit nii nagu selle video alguseski. Fuse ei sisalda My Fuse, Cross Sections ei sisalda mitte midagi. Nüüd kui aga avaksin selle viimati salvestatud joonise, võtan Open ja muudetud ja seejärel Open, siis siin failis algselt ma näen seda pilti jällegi tervikujul, aga mul on siin Fuse paani all olemas topelt lõiked nimeline eraldi vaade, kui ma selle peal klikin, siis kuvatakse mulle nüüd lõike tasapinnad ja ülejäänud osa siis vaates. Ja kui võtta siit siis My Fuse, see topelt lõiked, siis seejärel näidatakse mulle ka millistest lõike töövahenditest on see saadud ja saan siit neid ka omakorda välja või sisse lülitada. Oluline on rõhutada seda, et need lõikeid siia nimekirja ei salvestata, kui ma eelnevalt ei salvesta vaadet. Need on omavahel seotud.